Shalom, pessoal, a graça e a paz. Nós estamos aqui em São Francisco nesse momento, morando aqui no centro, onde está os homeless na rua, e está sendo uma experiência incrível. Acredito que já oramos mais ou menos mais de 20 pessoas, e pessoas sendo curadas na rua. Glória a Deus, está curada? You're not feeling anything anymore? A dor foi embora? The pain's gone? Oh, the pain's gone. The pain's gone. Huh? The pain's gone. The pain's gone. Hallelujah. Hallelujah. You're back with me. Yes. You believe? Yes. Está bem? Yeah, that's very good. Hallelujah. Yeah. Thank you, God Jesus. Do you have a pain? No pain. It's gone? No pain? I don't feel anything. Oh, great. Wow. Fire. Fire. Wow. Can you check now if you feel something? I feel a tingle. Really? It's a start. I swear to God, I feel a tingle. Wow. O que ele sentiu? You really formigamento. I don't know what you did, but. Okay. Feel anything in your head? Can you check? No? No pain? Wow. No pain. Tá melhor ela? Good. Hallelujah. Thank you, Jesus. This is good.